Sellepärast, et ühesõnaga tuleb anda selge sõnum kõigile nendele ehitajatele, linnavalitsejatele, riigivalitsejatele, K-komandole, eriüksustele. Meiega on võimalik ainult läbi rääkida. Peksta jah, on võimalik, aga see ei ole tee. Me tuleme jälle tagasi, meid tuleb 100 tagasi, meid tuleb 1000 tagasi. See haud siin on haud ja see on püha. See on püha, isegi kui see ühesõnaga puu, mis siin oli. Ühesõnaga me seisame siin selle haua kaitsel. Ja ühesõnaga, see on püha koht nüüd ja põhimõtteliselt 40 päeva võib olla hauarahu. Tuletage meelde Estoniat, kus inimesed tukkusid ja laevale tehti skarfufani ümber. Ühesõnaga, meie võime ka seda teha praegu siin. Et Eesti rahvased, tulge oma kodudest välja, oma Facebookist välja, telekast tulge välja. Ja ühesõnaga, tulge siia ümber ja kuulake neid inimesi, mis eraldi lood need on. Ka sellest, kuidas eile ühesõnaga nendega käituti. Kuidas ühesõnaga nemad tulid siia, te panid siia küünlaid. Kuidas kõik see kuriteo jäljed väga kähku eemale viidi. Peideti ära need kõik. Et mitte näidata, et see känd, see puu oli eluterve. Tal oli roosa. See pilt on roosa. See on eluterve puu, mida maha võeti. Kus on teie mäda? Te olete ise mädad peast. Need, kes otsustasid ja allkirja andsid siin. Ja kaua sa plaanid siin nüüd olla? Nagu ma ütlesin enne, 6 aega tagasi, lõpuni. Siis, kui inimestega tehakse rahvuslik kokkulepe. Ja nii on. Kaua siin kinni peeti? 12 tundi tähendab, ma tunde numbreid ei tea, aga ühesõnaga mul on pretensioonid väga suured politseile. Esiteks, ühesõnaga, miks sa kasutad jõudu? Miks sa ei räägi läbi? Teine asi, miks sa ühesõnaga jõuga vaba inimest lööd, tõukad, viskad põrandale? Meil on palju inimesi, kes said väga palju vigastusi. 7 inimest oli kinni. Minule isiklikult ei antud süüa ega juua. Mul ei olnud tualettigi, kurat võtaks.